Mo te malanga I me ro whaatino I talonga I ar KILIKIKI. Wa matua I le ofi lava. Wala mata e wa ka poloka la wala le I whaleata. Po I tuna I mata. O ngā wa kumu e ka wale mata me se maru la tunu. Wa levo ana whaatatali sa mo po a whela atu e whawhangu e talonga lea. Ai whaaftai le tō whae le palamia e me se fo I le malo. O lewa tu e la langa le talonga. Ono le talonga. Tele ala ngā upu ma upu tu o Samoa e mā fua ma talonga leo KILIKIKI. Ai atu sila pesta I tato talonga. Lima se fulu au. Se fulu ma le wha au a tamaitai. Ai tolu se fulu ma le ono au a li. O le mutu ai matango fie o le mole mauna I talonga lea. O tamaitai. O le whaela to talonga I le tongo. Wa ona nafi sa amata I le tamusanga tamaitai. Ala vai aso le tene le sa mata I tamu sangali o matua I mole mauina le fatu mulia ala tapenanga foi la au ele mase au to fatamala o le matua I mawa e o tapenanga o au le ngata o la totoninga o le temi malanga mai ai ia e mese lava o la tapenanga I le fa tinoina o talonga mole mauina na fitalonga tamaitai e o ai ia I tamaitai laiti o tal se o makango fia la to ta alo e tau mai ile lava o le taleni le tato whanau